seh. Tuchun hi sia siapa chim ding sinah khan sawmtu kan van ngei van ngei caah khan hmun dang ah kan pumhtaknak kha si i keimah zong tuchun ka chim dingmi hi kaa thleng nawn ngai i ka van thleng ka van thleng la tu hi hi nunnak thingkung timi tlangtar in tuchun ah hin Pathian bia thawngṭha chim ka duhmi a si. I nunnak thingkung hi Genesis a ngan Genesis a ngan pahnih a hme pakuanak le Biathlam a ngan pahnih a hme pahnih Biathlam a ngan 22 a hme pahnihnak ah khan kan hmuh i hmunkhat te ah Pathian bia a kaumi nih van kau law a kau lomi ca khan PowerPoint kan van tuah i hika ah hin hmunkhat te an van rel ṭi hna kan dihlak tein Bawipa ṭihzah bu in dir hna usih law Pathian bia rel ṭi hna usih. Hmunkhat te ah kan rel ṭi hna lai. One, two, three. Vawlei cung ah cun aa dawhmi thingkung le rawl ca i a ṭhami kung a phunphun kha a khohter hna. Dum laifang ah cun chia le ṭha hngalh khawhnak thingkung zong a khohter. Cun tiva kam ah cun nunnak thingkung cu a um i kum khat ah voi 12 lengmang a thei a tlai. Cun a hnah cu miphun vialte caah damnak a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nunnak thingkung timi hi Baibal ca hi Genesis in kan hmuhmi cu nunnak thingkung a si. A donghnak bik biathlam cauk zongah a lang ṭhanmi cu nunnak thingkung hi a si. Phundang in chim si ahcun Baibal ca hi nunnak thingkung in aa thawk i nunnak thingkung in a dong ti khawh a si. I Genesis chungah hin nunnak thingkung ti hi voi thum a lang i Biathlam ah khin voi li a lang. A lakkar ah mah pahnih cu ka chim lai, a lakkar ah nunnak thingkung a si ko natein biafang dang hmang in a langhnak zong kha a lakkar ah ka van chim ṭhan te lai i Pathian nih Adam le Eve minung a kan ser tikah Eden dum ah a chiah hna i Eden dum ah cun thingthei a phunphun a um i a lai ah chia le ṭha hngalhnak thingkung le nunnak thingkung pahnih kha a chiah hna i Pathian a timi cu pakhat cu chia le ṭha hngalhnak thingkung kha cu ei lo ding in khan nawl a pekmi hna kha a si. Hi zawn te ah lakkar te ah van tenh ta ka duhmi cu Pathian nih hin Adam le Eve kha Eden dum a chiah hna tikah vacation bantukin duh paoh in nuam taktak in zeihmanh tuah lo ṭuan lo ding in khan a chiah hna lo. Zeidah a fial hna? Sualnak a um hlan ah Pathian a fial cu dum zohkhenh, dum congh, dum kilveng kha si. Phundang cun rian ṭuan kha a si. Cucaah cun rian kan ṭuanmi hi dantatnak a si lo. Rian hi sualnak aa thawk hlan ah chiatserh Pathian nih Adam le Eve vawlei chiat a serh hlan ah Pathian nih minung a rak kan ser ka te hin tinhmi cu minung hi rianṭuan dingah a rak kan thim, a rak kan tinhmi kha si. Cucaah cun Adam le Eve zong kha an sual hlan ah rian a pek hna i cu rian cu Eden dum zohkhenh kha a si i cu cio cu ve bantuk kannih zong hi aho cio paoh hi rian a ṭuan dingmi kha kan si i Bawipa nih a kan fialmi rian cio le kan innchungkhar caah siseh kan nunnak caah rian a ṭuan dingmi kha chiatserhnak he chiatserhnak a si hrim lo, Bawipa nih a rak kan sermi a rak si ko timi te kha a lakkar te a van tenh ta ka duh. I hi thingkung pahnih chia le ṭha thingkung nih a langhtermi zeidah a si ti ahcun minung nih zeitindah Pathian kan pehtlaih ning ti kha phun hnih a langhter. Minung nih Pathian kan pehtlaih ning phun hnih a langhter. Next slide van zoh usih law. A pakhatnak nunnak thingkung nih a langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian nih a tuahmi zumh bochannak le cohlannak kha langhtermi ka si. Genesis ngan pahnih a hme pariat in pakuanak ah khan cun Bawipa Pathian nih nichuah lei ah Eden dum pakhat a ser i cuka ah cun a sermi a sermi mipa kha a chiah. Vawleicung cun aa dawhmi thingkung le rawl ca i a ṭhami kung a phunphun kha a khohter hna. Dum laifang ah cun nunnak thingkung le chia le ṭha hngalh khawhnak thingkung zong kha a khohter hna tiah a ti. Hi zawn ah nunnak thingkung na langhtermi cu Pathian kan pehtlaih tikah amah Pathian bochannak le amah Pathian zumhnak le Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi hmanthlak kha si i cu a tuahmi zumhnak bochannak kha a langhter i cu i a phichuah cu zeidah a si ti cun nunnak kha a si. I a pahnihnak thingkung nih cun van zoh usih law next slide ah a pahnihnak thingkung nih nih a langhtermi chia le ṭha hngalhnak thingkung nih a langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun cun mipa cu a thawh i dum chung i a ummi thingkung vialte hi an thei in ei dih ko hna sihmanhsehlaw a ṭha le ṭha lo hngalh nak pe khotu thingkung a tlai hi cu na ei lai lo. Cun thingthei cu na ei hrimhrim lai lo. Na ei ahcun na ei ni hrimhrim in na thi lai tiah a ti. Pathian nih thingthei dang vialte kha ei a senh dih. Nunnak thingkung zong kha ei a senh. Asinain ei hlah tiah a timi cu chia le ṭha hngalhnak thingkung kha ei lo ding in a fialmi kha si. Mah chia le ṭha hngalhnak thingkung na langhtermi zeidah a si cun minung tuahnak, minung fimnak, minung nih i zuamnak, minung ṭhatnak bochan in Pathian pehtlaihnak hmanthlak kha a langhter. Cu i a phichuah cu zeidah a si? Thihnak kha a si. A pakhatnak nunnak thingkung na langhtermi cu Pathian nih amah i bochannak, amah zumhnak, Thiang Thlarau lamhruainak le ṭhawnnak fimnak in amah Pathian pehtlaih kha a si i a pahnihnak chia le ṭha hngalhnak thingkung nih a langhtermi cu kanmah minung thil ti khawhnak bochan in kanmah minung fimnak bochan in amah Pathian pehtlaih kha a langhtermi si. Hi zawn tiah chia le ṭha chia le ṭha hngalh khawhnak thingkung nih hin a phi thil pahnih a chuahter khawh, theitlai pahnih a chuahter khawh. A pakhatnak cu chiatnak a si i a pahnihnak cu ṭhatnak a si. Asinatein nunnak a chuahpi kho lo. Chia le ṭha hngalhnak thingkung nih hin ṭhatnak zong chuahpi khawh i chiatnak zong chuahpi khawh. I hi zawn ah kan fiang dingmi cu amah chia le ṭha hngalhnak thingkung ah khan sualnak a um lo. Sual cu zeidah a si cun Pathian nih ei hlah u timi a nawl ngai lo in an ei ruang tu ah khan sualnak cu a si. A thingkung ah khan sualnak kha a um lo ti kha van langhter ka duh. I mah ka tampi hi chia le ṭha hngalhnak cu Pathian nih Adam le Eve kha a chia le a ṭha hngalhter cu a duh hna lo ma zei ruangah dah ei a thlauh hna? Chia a chiami a chia ti hngalh le a ṭhami a ṭha ti hngalh cu a ṭha ko ṭung. Zei ruangah dah ei a thlauh hna ei a thlauh hna hnga ei a senh hna hnga lo ti kha ruahnak um. I hi zawn ah hin tampi nih an zumhmi cu Pathian hi a ṭhiat chung hna si zungzal ca in ei lo ding kha a tinhpiakmi a si hna ah an zum an zum lo. Ṭhet caminpuai a tuah hna chungah khan ei hlah u ti nawl a pek hna i an pha si ahcun nawl ngeih tein ei lo in an um si ahcun a hnu ah hin chia le ṭha hngalhnak thingkung hi Pathian nih einak nawl a pek te hna lai i khati khan Pathian khuakhan ning ka ti lai cu te tinhmi hi rak si seh law khakha mi tampi nih khan zumh ning cio hmuh ning kha a si i zeicah cun a ṭhami ke a ṭhami a ṭha ti hngalh le a chiami a chia ti hngalh cu minung nih khan kan hngalh a ṭhami kha si ko sihmanhsehlaw Pathian nih Adam le Eve kha a ser ka hna te ti ko usih an puitling rih hlan chung te kha kha chia le ṭha hngalhnak thingkung ei kha a senh hna lo. Phundang chim si ahcun ngakchia bawhte ngakchia te kha meithal kan hmanh hna, namte kan hmanh hna cu an caah a ṭha rih lo, a sep lo ka ti lai cu. An upat tik, an puitling tik si ahcun namte an kut cungah khan chiah zongah khan a him cang, meithal chiah zongah khan a him cang bantukin hi chia le ṭha hngalhnak hi Pathian nih a zungzal ei lo ding hi a si lai lo ti hi ruahnak a ummi kha si i cucu a lakkar te ah khan van tenh ta ka duhmi si sihmanhsehlaw a hmelchunhnak kha ka van langhter duhmi cu a si i chia le ṭha hngalhnak thingkung nih a langhtermi cu minung nih Pathian kan pehtlaih tikah kanmah bochan in kanmah fimnak kanmah thil ti khawhnak bochannak kha a langhtermi kha a si. Adam le Eve nih zeidah an i thim? Genesis a ngan pathum a hme pakhatnak in pasarihnak tiangah khan kan van zoh lai i cun Bawipa Pathian nih a sermi saram lakah salam, saram hna lakah rul hi a zer bik. Rul nih cun mipa kha a thawh i dum chung i a ummi thingthei hi zeihmanh na ei lai lo tiah Pathian nih aan ti taktak hna maw tiah a hal. Nu nih cun Dum laifang i a ummi thingthei khi dah ti lo cu dum chung i a ummi thingthei vialte hi a zei paoh kan ei khawh ko hna tiah a ti. Bawi Pathian nih khi thing khi cu dum laifang i a ummi thingthei khi dah ti lo cu tiah le Pathian nih khi thing khi cu a tlai nan ei lai lo, a tongh zong nan tongh lai lo, nan tongh ahcun nan thi lai a kan ti tiah a ti. Rul nih cun cucu a hmaan lo, nan thi lai lo. Nan thi, nan thi lai lo. Pathian nih cu bantuk in a ti cu kan kha thingthei nan ei ahcun nan ei cangka in amah bantuk hngalhnak nan ngei ve lai i a ṭha le ṭha lo kha nan hngalh ve lai ti a hngalh caah a si a ti. Nu nih cun thingkung cu mitthlang ngai a si le a thei cu mitthi ngai a si kha a hmuh tikah a fim mi si cu zeitluk in dah a nuamh hnga ti kha a ruat. Cucaah a thei cu a lawh i a ei. Cun a va zong kha tlawmpal a pek ve i a ei ve. An ei dih cangka in hngalhnak kha an vun hmuh i taklawng an si kha an hngalh. Cucaah theipi hnah kha an i ṭhit i an i hruk. Hi zawn ah zeidah a si a fawinak van chim si ahcun Satan le Eve Adam tukforhnak an i tukforhnak kha si. Pathian nih chia le ṭha hngalhnak thingkung cu ei lo ding kha a pekmi hna i rul Satan nih rulpi hmang in Eve sinah tukforhnak a ra i hi phundang chim si ahcun Satan nih a biachimmi hi Pathian bia zong kha a lak ve. Pathian bia lengah khan amah duhmi amah ruahnak lih kha a cawh. Satan nih next slide ah khan van so usih law Satan nih hin biatak le lih kha a cawh a cawh le a chumh i a kan pek. Pathian bia, Pathian a chim lilami biatak tlawmpal amah nih a ruahmi amah duhni tlawmpal kha lih le biatak kha a cawh a cawh le Adam le Eve Eve kha a pek hna i Adam le Eve nih an ei. Nihin ni caan zong ah hin Satan cu hihi si ko. Satan rian cu biatak tlawmpal lih tlawmpal kha cawh i pek kha si ko. Cucu mi tampi nih cun kan i duh taktak. Biatak tlawmpal, lih tlawmpal, biatak cucu mi tampi nih kan duh i mi tampi nih sualnak ah Pathian he kan i hlatnak ah nawlngaih lonak ah khan Satan nih a kan hlen tawnnak cu mah hihi a si. Hika zawn ah chia le ṭha hngalh khawhnak thingkung kha ti Eve nih a zoh tikah mitthi ngai mithlang ngai a si tiah a ti. Sihmanhsehlaw cu mitthi ngai mithlang ngai a simi cu a van ei tikah zeidah a cang? Ningzahnak a chuahpi. A van ei tikah mitthi ngai a thaw ngai dingmi kha lo ko natein phundang chim si ahcun a rak thaw lo, a rak kha taktak. Mah thingthei hi mitthi ngai mithlang ngai a simi zong hi kei zong ka ei bel ve i a thaw lo taktak. Zeidah si? Taksa duhnak in a nuam ngai laimi kan pumsa duhnak in a ṭha ngai a nuam ngai lai timi pumsa duhnak kan van tuah i kan van tlat i chikkhat te cu a nuam ngai dingmi kha lo ko natein a hnu ahcun a rak nuam lo taktak, a rak thaw lo tak, a theipar kha a rak kha i a donghnak ahcun thihnak kha a si. Hi thingthei hi thaw sehlaw ka ruahmi cu Eve nih khan Adam zong a pek siang ah ka zum lo, amah an ei dih men lai ka ti. A thaw lo caah khan amah lawng zong ei loin a va zong kha a peknak kha ti kha ka ruah. I ka chim duhmi cu sualnak hi hiti van zoh ahcun van ruah ahcun a nuam ngai dingmi a lo ko. A sihmanhsehlaw tuah lio tuah lio ahcun a nuam men ko lai sihmanhsehlaw a hnu i a phichuah a hnu i a theipar kan zun te tikah cun zun tikah cun a kha i a donghnak ahcun nun a hrawhtu kha a si. Cucu Satan hlennak Cucu Satan hriamnam a sinak kha hi zawn ah hin van chim ka duh. Mi tampi cu a nuam lai, kan taksa nih kan zoh i a nuam lai timi paoh kan fuh, kan thinlung nih a nuam lai timi paoh kan fuh, kan fuh, kan fuh i a donghnak ahcun Satan nih a rak kan sio ve tawn. Satan nih a rak kan nunnak kha a rak kan hrawh ve tawnnak kha hi zawn ah hin van chim ka duh. I chia le ṭha hngalhnak thingkung nih langhtermi cu minung dinfelnak in, minung tuahsernak in, minung ṭhatnak in Pathian pehtlaih aa zuammi hmanthlak kha a langh. Cucu mi zei pawl dah an si? Cun Farasi mi pawl kha an si. Johan ngan panga chungah kan hmuhmi cu. Johan ngan panga hme 39nak ah Cathiang chung kha ṭha tein nan kawl, cun nan kawl cu Cathiang chungah cun zungzal nunnak kan hmu hmanh hnga maw tiah ruahnak nan ngei caah a si. Asinain Cathiang nih an dihlak in an chimmi cu keimah kong a si ko, sihmanhsehlaw nunnak ngeih awkah keimah sin rat tu cu nan duh lo tiah a ti. Jesuh nih Farasi mi pawl kha a timi hna kha si. Farasi mi phungbia cawnpiaktu hna nih cun Pathian bia kha ṭha tein an zoh i zulh khawh an i zuam, tuah khawh an i zuam, dingfelnak in Pathian kha pehtlaih an i zuam. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a timi cu Cathiang na chimmi vialte hi keimah kong si i keimah hi nunnak cu ka si i sihmanhsehlaw keimah sin rat cu nan duh lo tiah a ti. Farasi mi hna phungbia cawnpiaktu hna cu Jesuh Khrih nunnak thingkung a simi in pehtlaih loin phungbia in mah tuahsernak in minung dinfelnak in Pathian pehtlaih aa zuammi kha a si i cu hna vialte nih cun zungzal nunnak cu an hmuh lonak kha hi zawn ah Baibal ca khan kan hmuh a lang. Minung dinfelnak in, minung ṭhatnak in Pathian sin ahohmanh pan khawh a si lo. Nihin ni caan ah hi chia le ṭha hngalhnak thingkung in mi tampi cu Pathian a pehtlaihmi, a pehtlaihmi tampi an um. Ṭhatnak in, dinfelnak in, i zuamnak in, tuahnak in, minung ṭhawnnak in Pathian pehtlaih aa zuam i Pathian a fuhmi hna cu Jesuh Khrih nih a chim ning tein Pa sin an phan kho lo, pehtlaih kho a si lo. Zeiindah pehtlaih khawh a si ti si ahcun Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi nunnak thingkung in khan pehtlaih khawh a sinak kha hi zawn ah hin van langhter ka duh. I a pan next slide van zoh usih law sual aa thawknak minung kan nunnak ah minung sinah sual a phannak cu zeidah zeitindah a si cun thingkung he aa pehtlaimi si. Sual aa thawknak cu thingkung in a si i dinnak aa thawknak zong thingkung in a si. Vailamtahnak hmanthlak kha minung chungah sual a rak ratnak cu thingkung theitlai einak in a si i nangmah le keimah zong hi cu misual kan sinak hmun in miding kan si khawh nakhnga ding caah cun thingthei kan ei ve a hau. Thingkung cung in vailamtahnak thingkung cung i an thlaimi Jesuh Khrih thi le sa kan ei ve lo si ahcun dinnak kan hmu kho lai lo. Thingkung cung na tlaimi thingthei einak in sual misual kan si bantukin vailamtahnak thingkung cung thing cung i an thlaimi Jesuh Khrih thi le sa a eimi lawnglawng nih dinnak thiannak kan hmuh khawh ve nak ah hi zawn ah hin van chim ṭhan ka duhmi kha a si. An a pakhatnak ah thingkung ah next slide ah pakhatnak thingkung Adam le Eve nih ei ding an ei lomi thingkung cu nunnak thingkung kha a si. Pahnihnak Adam le Eve nih ei lo ding an eimi thingkung cu chia le ṭha hngalhnak thingkung a si. Hi zawn te van kir ṭhan van chim ṭhan duh zei ruang ah dah Pathian nih Adam le Eve chia le ṭha hngalhnak thingkung an ei ah khan nunnak thingkung ei kha a senh hna hnga lo? Nunnak thingkung kha ei hna sehlaw thi lo in an nung hnga le a ṭha hnga lo maw? Zei ruang ah dah nunnak thingkung kha ei a senh hna lo i an ei sual lai ti phang in Eden dum in a chuah a ṭhawl hna hnga? Eden dum hmanh kha an lut ṭhan sual lai ti phang ah vancungmi a conghter hna a ti. Zei ruangah dah nunnak thingkung Pathian nih ei a senh hna lo ti hi tiah cun Adam le Eve a huat hna caah a si lo. Adam le Eve minung a kan dawt tuk caah nunnak thingkung ei kha a senh hna lonak a chuahnak hna ka si. Zei ruangah dah a chuah hna ti si ahcun an sual bu in Pathian nawl ngeih lo in an sual bu in an nunnak thingkung an ei si ahcun fah bu he zeital lungretheih bu he sualnak nih chuahpimi damlonak bu he zungzal nunnak hmu ding kha cu zungzal nung ding kha cu Pathian nih a senh hna lo caah dum leng in a chuah hna. Hi nunnak thingkung kha ei hna seh zungzal in thi ti lo in an nung lai caah sihmanhsehlaw an ei hmasami cu chia le ṭha hngalhnak thingkung sualnak kha an misual an si cang caah misual an si bu in zungzal an nung si ahcun ṭah ai hram bu he sifah harsa bu he lungretheih bu he zungzal nunnak kha Pathian a senh hna lo caah a chuahnak hna kha si. Cu ṭah ai hramnak cu Pathian nih a kan senh lo caah nangmah le keimah zong cu cu nunnak thingkung cu Adam le Eve cu a chuah hna i sihmanhsehlaw Calvary vailamtahnak luruh tlang ah khan Jesuh Khrih nih nunnak thingkung cu a kan pek ṭhan i cu zungzal nunnak thingkung cu ei khawh a si cang. Cucaah cun Johan a ngan paruk a hme 56nak ah kan hmuhmi cu Johan a ngan paruk a hme 65 56nak ah ka sa a ei i ka thi a dingmi paoh cu ka chungah an nung i kei zong an chungah ka nung ve lai tiah a ti. Jesuh Khrih nih a thi le a sa ei kha a kan fial. Calvary vailamtahnak i an thlaimi, an thahmi Jesuh Khrih a thisen a luangmi a thi ding le a sa vailamtahnak i a tlaimi ti ko usih. Atu kan sermon he aa in vailamtahnak cung i a tlaimi Jesuh Khrih a thi le a sa ei kha kan fial. Genesis chungah cun ei hlah u tiah ti hna sihmanhsehlaw Calvary vailamtahnak tlang ah cun ei u, ding u, nunnak nan hmuh lai a kan ti. Genesis ah cun ei hlah u, nan ei ahcun nan thi lai a kan ti i sihmanhsehlaw Calvary vailamtahnak ah cun ei u, ding u, zungzal nunnak nan hmu lai tiah Pathian bia nih a kan timi kha a si. Hi nunnak thingkung hi biathlam ah khin atu kan van relmi biathlam ah khin kan hmuh ṭhan. Genesis i a langmi kha a si ko lai tiah ka zumh. Cu biathlam chung kan hmuhmi cu kum khat ah thei kum chiar te thla chiar te ko si thla chiar te a thei a phunphun kha a tlaimi kha si. Cu nunnak thingkung biathlam chung i a ummi hmanthlak kan phak khawhnak hnga ding caah cun hika ah Jesuh Khrih Calvary thingkung Calvary thei Jesuh Khrih a thi le a sa kan ei a hau. Cu biathlam chung i biathlam ngan 22 a hme pakhat pahnihnak chung i nunnak thingkung zeidah si cun thlachiar te kha punghman tein a tlai peng. Hi thingkung na langhtermi cu kanmah zumtu zong kha kan si. Jesuh Khrih na timi cu Johan ngan 15 a hme panga pali in panga nak chungah Johan ngan panga 15 a hme pali in panga nak ah. Next slide. Si avan um rua lo. Hika zawn ah Johan ngan 15 a hme pali in panga nak ah keimah ah hin i pe u law kei zong nanmah he kaa peh ve lai. Mitsur nge nih amah tein thei a tlai khawh lo i a ruangah aa peh lawngah a tlai khawh bantukin nannih zong keimah chung i nan um lo ahcun nan tlai kho ve lai lo. Mitsur ruang cu keimah hi ka si i a nge cu nanmah hi nan si. Ahohmanh ka chungah a um i kei zong an chungah ka um ahcun amah cu thei tampi a tlai khomi cu a si. Zeicahtiah keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo, tiah a ti. Biathlam chung i kan hmuhmi thingkung cu punghman tein a tlai peng. Cu ve bantuk zumtu nangmah le keimah zong hi thei a tlai peng dingmi kan si. Thei a tlai peng dingmi kan si. Dawtnak a herh caan ah dawtnak ngeih dingin thei a tlai dingmi kha kan si i ngaihthiam a herh caan ah ngaihthiamnak ngei dingin thei a tlai dingmi kha kan si. Sihmanhsehlaw zumtu tampi cu tu thla kan tlai i hmai thla cun kan tlai um ti lo. Revival crusade kan van tuah i kan van tlai ngai sinatin hmaizarh ahcun kan tlai a reh. Kan thintawinak, oh sorry, kan thinsaunak, kan dawtnak vialte kha a lo dih zarhkhat lawngah zarhkhat aa reh dih. Sihmanhsehlaw a zungzal in tlai ding kha Bawipa nih a kan duh. Cu zungzal in kan tlai khawh nakhnga ding caah cun mitsur nge a simi Jesuh Khrih ah khan kan i pe a hau. Jesuh Khrih he Jesuh Khrih cu zungzal in a tlaimi kha si. Cu amah nge he kan amah kung he kan i pe si ahcun kannih zong kan tonmi cungah hin thei a tlai khomi kan pawngkam ca kan innchungkhar ca le kan nunnak ah hin thei a tlai khomi kan si ve lai. Cu thei kan tlai khawh nakhnga ding cun amah Bawipa he kan i hawikomh a hau. Amah he ni fatin tein, zarh fatin tein, thla fatin tein, kum fatin tein kan i pehtlaih a hau. Caan tampi ahcun Pathian hi zungzal in umṭi. Hika Johan chungah kan ka chungah um u, kei zong nan chungah ka um ve lai tiah a ti. Amah hi umṭi, khuasakṭi kha amah he i peh cu a si. Cu kan umṭi khua kan sak ti cun thei kha nan tlai khawh lai ee ti dawtnak lawmhnak. Sihmanhsehlaw caan tampi ahcun mi tampi cu Pathian he khan umṭi si loin Pathian kha a leng in kan va leng. Zarhkhat ah voikhat kan va leng. Voithum kan i pum seh voithum kan va leng. Thlakhat ah voikhat kan i pum seh thlakhat ah voikhat kan va leng le a leng men leng in cun Bawipa thei kan tlai kho lai lo. Thlarau thei kan tlai kho lai lo. Amah sin a rami hnangamnak lawmhnak zong kan hmu kho lai lo. Amah sin a rami hnangamnak lawmhnak kan hmuh khawh nakhnga cun amah chungah khan kan um a hau i amah zong kha kan chungah um ve lawngah khan a lawmhnak a theipar kha kan nunnak ah kan tep khawh lai timi te kha hi zawn ah hin van chim ka duhmi kha si. Amah Khrih he kan i pehtlaih lo a si ahcun kan ro deuhdeuh ko lai, kan car deuhdeuh ko lai, kan uai deuhdeuh lai i a hnu ahcun a romi kung ah cang a fawite, a thimi kung ah cang a fawite. Cucaah cun thei tampi kan tlai i amah duhning kan nun khawh nakhnga ding caah cun amah he khan i peh kha a herhnak kha hi zawn ah van chim ka duh. Isaiah a ngan 40 a hme 29 nak ah kan hmuhmi cu a dermi le a bami kha thazaang a pek hna. A nomi hmanh kha an tha a der tawn i tlangval hmanh kha an tha a ba kho. Sihmanhsehlaw Bawipa aa bochanmi cu thazaang thar an la. Mupi bangin an zuang lai. Mupi bangin an zuang lai, an tlik tik zongah an ba lai lo, an kal tik zongah an tha a di lai lo, tiah a ti. Hi zawn Isaiah a chimmi zeidah a si? Amah Bawipa he aa pehtlaihmi hna kan si. Amah Bawipa he a umṭimi hna khan si i cu hna cu thazaang thar a pek ṭhan hna. An kal tik zongah, an tli tik zongah an ba lai lo. Bawipa nih ṭhawnnak thazaang a pek hna lai nak kha Isaiah nih khan a kan chimhmi kha si. Cucu cu nun cu kan neih khawh nakhnga ding caah cun amah Khrih he khan kan i peh zungzal a herhnak kha hi zawn ah hin van chim ka duh. Biathlam ngan pan 22 a hme pahnihnak chungah khan Biathlam a ngan 22 a hme pahnihnak hramthawk kan relmi kha cun tiva kam ah cun nunnak thingkung cu a um i kum khat ah voi 12 thla khat ah voi khat lengmang thei a tlai cun an hnah cu miphun vialte hna caah damnak a si tiah a ti. I cu thingthei cu zeidah a si ti si ahcun hika zawn ah Mirang version kan hmuhmi cu zeidah a si cun 12 kind of fruit a ti 12 kind thlakhat ah khan voikhat lengmang thei tlai i thlakhat a tlaimi ah khan i phun 12 lengmang kha a tlainak kha hi zawn ah hin kan hmuh khawh. Thlakhat ah phun 12 lengmang thla 12 a tlai si ahcun a theitlai kha a phun kha hi zawn ah hin phun 100 le phun 40 le phun li si dawh a si. Thlakhat ah voi khat lengmang thei a tlai kha a tlaimi kha voi khat a tlai khan phun 12 lengmang kha a tlai si ahcun voi phun thingthei kha phun 100 le phun 40 le phun sawm phun phun 100 le phun 40 le phun li kha a si. Ka langhter duhmi zeidah a si cun cu zungzal nunnak paradise ahcun hi thingthei kha kan ei tik zongah a kan sim cang a thaw lo tuk a ka ning tuk ti um lai lo a phunphun kha a si lai. Ka chim duhmi cu vancung ah hin lawmhnak phunphun vancung ah hin zeizong vialte i a ṭha bikmi an umnak hmun a si. Thingthei vialte ei ding vialte lak zong a thaw thaw an umnak hmun a si i nuamhnak vialte lak zongah a nuam nuam nuamhnak a tlingnak hmun lawmhnak a tlingnak hmun zei a ṭha bik a sinak hmun kha ka langhter duhmi ka van chim duhmi kha a si. Cu hmanh si loin a hnah hmanh kha a ti. A hnah hmanh kha damnak a si a ti. Hika ahcun thinghnah cu mi sim a thla tuk hi mu. Ṭhal a van atu lio ahcun ṭha ngai ko natein ṭhal a van chuah ahcun an hnah a tla le inn kip ah kan inn pawng ah khan zoh ah khan caan tampi ahcun ai a puang thinghnah kha mah thingkung neih lo i pawng inn hmai khat hna thinghnah van um ahcun i ka hei chim duh cu thinghnah a carmi cu ai puang hmanh si i vawlei ahcun sihmanhsehlaw zungzal nunnak Bawipa nih kan kamhmi paradise zungzal nunnak ahcun thing a hnah hmanh kha damnak si a si lai tiah a ti. Langhter duhmi cu cu zungzal nunnak paradise cu lawmhnak thil ṭha phun zakip Nuamhnak phun zakip a phunphun in a khah lainak kha hi zawn ah hin kan hmuh khawhmi kha a si. Cu zungzal nunnak, ṭahnak zong um ti lonak, ngaihchiatnak zong a um ti lonak, sifah retheihnak, lungretheihnak zong, mitthli tlaknak zong, zan i kaa hngilh khawh lo ka lungre a thei tuk ti zong a um ti lonak hmun kha kan phak khawh nakhnga ding ca nihin ni caan ah hin nangmah le keimah zong a kal cuahmah mi kan si. Duh thimnak kan ngei. Cu ka zungzal nunnak nunnak thingkung hmun kan phak khawh nakhnga ṭah ai hramnak mitthli tlaknak hmun a um ti lonak hmun kan phak khawh nakhnga ding caah nihin ni caan ah hin nunnak thingkung in maw Bawipa na pehtlaih chia le ṭha hngalhnak in dah Bawipa na pehtlaih lai? Bawipa Jesuh Khrih nih vailamtahnak Calvary vailamtahnak cung a kan tuahpiakmi khamhnak kan tuahpiakmi zumhnak in Thiang Thlarau lamhruainak i bochannak in maw Bawipa na pehtlaih lai? Asiloah Farasi mi hna bantukin mah dinnak minung felnak i zuamnak in dah Bawipa na pehtlaih lai? Biaknak dang vialte hna khi thil ṭha an tuah, thil ṭha tuahnak minung dinfelnak in Bawipa Pathian pehtlaih aa zuammi hna an si. Chia le ṭha hngalhnak thingkung in. Hiti kan ziaza tampi ahcun Khrihfami nakin biaknak dang pawl khi ṭhatnak lai, dinnak lei in cun an kan tei, an kan tei tuk ko lai tiah ka zumh ve. Cuai kan thai cio cio hna seh law. Micheu cu hngerhte saram thing thilnung thah hmanh kha an i khap kha tiang khan minung lei kap in thil ṭha tuah le dinfelnak tuah khan i zuam. Sihmanhsehlaw Pathian bia Baibal ca chungah fiang te kan hmuh cu minung ṭhatnak tuahnak dinfelnak in zungzal nunnak hmuh khawh a si lonak kha kan hmuh i cu zungzal nunnak kan phak khawhnak hnga ding ca si ahcun nunnak thingkung a simi Jesuh Khrih vailamtahnak cung i a tlaimi Jesuh Khrih a thi le a sa kan ding lawnglawng ah zungzal nunnak cu kan phan khawh lai ti kha tuchun ah thawngṭha kan i ruah khawhmi seh law kan zate caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.